Ok, hnub no na kuv yuav tau ib tsob phom tshiab, ces kuv yuav coj los dhos na. Cov no yog ib co mos txwv, cov mos txwv tshiab na, cov mos txwv lawv muab pub kuv. Tsob phom no, tsob phom 22 na, 22 tua nas tua noog na. Ok, lub no lub koob xoo na, lub no yog lub koob xoo ces lub no yog lub Vortex koob xoo, ces nws yog cov size 44 na, 14, qhov nws rub tau yog 4 rau 12, ces qhov dav lub pem no ces yog 44. Ok, ces lub no yeej pom deb tsawv thiab, yeej pom zoo tsawv thiab. Ces lub no kuj tsis kim, lub no 200 dollar xwb. Ces cov no yog cov ob tug coj los tuav lub koob xoo na, cov no 20 dollar xwb. Ces qhib tsob phom. Ok, tsob phom ces yog tsob phom CZ na, CZ 22 na. Ok, tsob phom no ua nyob rau teb chaws Czech Republic na, cov tuaj puag sab tim Europe tuaj. Tus no yog tus, peb yog ntsia phom na, ntsia mos txwv na, tus no na. Ok, saib tsob phom saib cov muab ntim rau lub hnab no. Ok, ces tsob phom no na, ces daim ntawv nyuam qhuav tshiab tshiab nyuam qhuav tev kiag daim ntawv no xwb, kuv rub lub hnab ntawd, daim ntawv tev xwb ces tsob phom zoo no na. Yog tsob phom 22, ces lub xav xaws hauv no, xav xaws tej ntim lawm, tej los tsib lub mos txwv tau li cas xwb, kuv ntsia me tej tsib lub mos txwv xwb, hais kawg kaum lub. Ces tsob phom no yog tab CZ, lawv ua CZ 457 Royal no na, Royal 57, 457 na, tsob phom no na. Qhov pem no, qhov pem no yog tau kuv nyiam, qhov pem no yog lawv ua thread no ces yus tso lub tua kom suab txhob nrad los Meskas ua lub suppressor no, tso rau qhov no tau na, ces qhov no lawv ua tias thread ua suppressor. Ces koj muab lub ntawd tso rau pem no ces koj tua ces tsis nrov. Ces tau kuj tau hav zoov no yog koj tsis xav kom no tua kom nas ntshai no ces koj yuav lub no ntsaws rau, tab sis lub ntawd mas yuav tau muaj license thiaj yuav lawm. Ces kuv tsis muaj license yuav, ces yog tias kuv yuav li kuv tseem tau apply yuav qhov ntawd, lub ntawd tej tseem kim tsawv thiab. Ces rab phom rau no na, rab phom ces lawv yeej ua tau coj xub kawg rab phom no. Thaum kuv yuav rab no nws kuj tsis ntev heev thiab, ces tab tom zoo tua xwb, yog mus ntawm hav zoov yog rab ntev no ces kuv khuam kev thiab na yog. Kuv twb muaj ib rab ntev, kuv muaj ib rab yog CZ tab sis tus barrel no yog 28 inch ces ntev zog ces koj tua deb deb li 20, 70 60 yaj thiab no ces koj tua rab ntawd ncaj tab sis mus ntawm hav zoov me ntsis khuam kev no ces kuv thiaj mus yuav rab tshiab no na. Ok, ces tus no yog tus qib yuav tso rau hauv no. Ok, ces no, ces thaum tso mos txwv lawm ces tso rau hauv no ces ntseeg yus tua xwb. Kuv tua phab loj, kuv tua phom kuv tua phab loj. Ces zoo nkauj kawg, kuv nyiam kawg na. Zoo nkauj kawg, qhov ntawd lawv ua lawm pem no ua lawm dub dub, qhov no zoo nkauj, qhov no los mus no thiab nws, kuv cov phom ib mas nws los txog ntawm no xwb. Ces txij no pem no ces tus barrel tus kab hlau no nws tsis npog ntoo lawm, tab sis rab no mas lawv ua npog ntoo los mus deb pem no ces kuv ho nyiam qhov ntawd. Ces yuav rab kom ib nyuag txawv rau kuv cov ib thiab no yog. Ces phom 22 mas kuv muaj ntau rab no, ntshe kuv twb muaj tsib rau rab lawm tab sis kuv ho mus yuav rab no ntxiv thiab ces Yeej zoo nkauj kawg, kuv nyiam kawg thiab. Cov no ces yeej yog cov phom ncaj heev lawm, CZ ces yog cov phom ncaj kawg, tua nam xwb ces yeej nkauj kawg. Ces kuv yuav muab lub koob xoo thiab ntawd rho los ces kuv qhib lub koob xoo tso. Ok, qhov no yog, qhov saum no ntswj yog qhov siab thiab qis na, up and down, qhov no yog ntswj sab laug sab xis. Tam sim no ces kuv ntswj lawv lub koob xoo nruj nruj rau qhov no lawm ces kuv mam kho qhov deb thiab qhov ze xwb. Qhov deb qhov ze no ces nyob ntawm yus na. Kuv tej zaum kuv tseem tso lub koob thawj duab rau ntawm qhov no es kom thaum kuv tua na es thiaj pom qhov kuv tua raug nas na, ces kuv tsis tso ze ze ntawm kuv no, kuv tso kom ib nyuag deb me ntsis. Qhov no xwb ces yeej ze kawg lawm. Ces ntswj tus ciaj ntawm no rau. Ces koj yuav ntswj cov no ces muab tus screwdriver kom noj kom dav me ntsis na, koj ntswj tom no thiaj ruaj thiaj tsis puas thiab. Tso me ntsis no kom txhob xwb xwb, kom nws khiav, rub qhov no kom nws ib nyuag khiav. Rab phom ces zoo no xwb ntawd. Ok, ces tau lawm coj mus sim xwb. Tej zaum lub no thaum kuv tso lub siab no mas lub pem no loj loj ces koj xav kom khoob ntsis no kom txhob nias hauv no no ces kuv thiaj tso lub siab no. Ces ib co mas lawv tseem tso, yog lub no tsis loj no ces koj tso tus no qis qis los tau, tab sis lub scope no lub koob xoo twb loj na ces yuav tso kom lub siab me ntsis no. Ces zoo nkauj kawg li. No mas cov nyob teb chaws Nplog muaj tsiaj mas coj mus tua mas zoo li. Rab no mas kuv lam zoo tias tua li ntawm no 60 70 yaj mas yeej tsum raug xwb. Ces yog ib rab phom kuv yeej xav yuav ntev los tab sis kuv pheej tsis tau mus muaj sij hawm mus yuav xwb. Lawv tsis muaj nyob tim tab laj no ces pheej tseem tau order xwb no ces kuv thiaj tsis tau mus yuav, tab sis tam sim no kuv tim tab laj muaj kuv thiaj yuav los. Ces rab no yog rab CZ 457 Royal na. Ua tsaug nej sawv daws saib thiab, lwm hnub kuv coj mus sim phiaj no ces kuv mam ho thaij rau nej saib dua. Thank you for watching.